Bonjour, aujourd'hui je vous montre comment peindre une bouche. Pour ceux que ça intéresse, je vous donne mon esquisse avec ou sans quadrillage, les liens sont dans la description. Comme vous pouvez le voir, je commence par peindre en noir en veillant à ne pas dépasser le dessin des dents. Une fois le noir sec, je prépare ma couleur principale pour les dents. C'est un gris proche d'une teinte chair de peau. Je pars d'un mélange de blanc avec un peu de terre de sienne. Vous pouvez aussi utiliser terre d'ombre brûlée, etc. J'ajoute du blanc à ce mélange pour obtenir la valeur plus claire et du noir préalablement mélangé à du rose que j'ajoute à la couleur de base pour obtenir les ombres. On peut travailler dans le frais pour obtenir un fondu subtil des couleurs. Comme vous pouvez le remarquer, les dents de devant sont logiquement moins à l'ombre que les autres dents visibles. Laissez sécher pour les rayons de lumière. Passons maintenant aux lèvres. La première chose importante à savoir est que la lèvre supérieure est toujours plus foncée que l'autre. Concernant le choix des couleurs, c'est comme vous voulez, couleurs naturelles ou différents rouges à lèvres plus ou moins colorés. Laissez libre cours à votre imagination, vous pouvez même faire des lèvres multicolores, ça peut être sympa. J'ai commencé par poser les bases de ma couleur en respectant la différence entre lèvres supérieures et inférieures, en commençant à suggérer les volumes. Les bords proches des dents vont être plus foncés car ces parties rentrent à l'intérieur de la bouche. Les parties les plus lumineuses sont celles les plus en volume. Donc par exemple le milieu de la lèvre inférieure, c'est l'endroit le plus pulpeux. Une fois les couleurs de base posées et que j'ai identifié les parties les plus ombrées, je vais pouvoir commencer à texturer et donner plus de volume aux lèvres. Avec une peinture rose clair non diluée et une brosse plate au poil assez nerveux, je frotte légèrement mon pinceau aux endroits les plus lumineux, en respectant les courbes des lèvres. Avec ce même pinceau, je choisis maintenant de tapoter légèrement pour obtenir un effet moucheté, plein de petits points irréguliers. Cela sert de base pour ensuite bien voir les stries que je vais dessiner juste après. Pour peindre ces stries, j'utilise une teinte plus foncée que ma couleur de base. Et comme précédemment, je les trace en respectant les courbes. Les traits ne traversent pas forcément la lèvre de haut en bas, ils sont plus ou moins épais et n'hésitez pas à en faire beaucoup qui peuvent partir dans d'autres sens et être plus courts. Je vous encourage à regarder plusieurs photos modèles sur Google Images ou d'autres sites pour bien identifier les motifs qu'elles dessinent.
Je peux maintenant refaire davantage sortir ces stries avec la teinte la plus claire, surtout aux endroits les plus lumineux, donc les plus en volume des lèvres. Avec un mélange contenant plus de blanc, je rehausse tout ça avec des traits fins et de tout petits points. J'apporte de petites corrections sur la fin. Et je peux enfin peindre l'ombre sous la lèvre inférieure. J'apporte encore plus de détails pour plus de réalisme, et ma bouche est bientôt terminée. J'espère que cette vidéo vous a plu, faites-le moi savoir, et n'hésitez pas à me poser vos questions ou faire des suggestions pour de prochaines vidéos dans les commentaires. À très bientôt!